Pa evo, ja sam jedan prosječan vjernik, idem nedeljama na misu i uvijek mi je zanimljivo to što jedan bend, odličan bend, Risus iz Požege nastupa i to privlači mlade, a sad ja da li sebe vidim u tom, pa baš nemam neki glas, ali bi preporučio svim mladima koji smatraju da znaju pjevati da se prijave. Pa ja htio pjevati Risusu, ali ne znam, ja baš ne znam pjevati, ja najviše pjevam kad sam sam kod kuće, onda me niko neće, ovak se stidim. Tako da, ipak ne bi. A ja se bojim da se ne bi uklopila tu ekipu, jer došla bih tamo nova i bojim se da bi me svi ignorirali i ogovarali, a ta mi se ekipa čini onak super ko grupa, a ja stvarno volim pjevati, bojim se. A ne znam, ja sviram gitaru inače i tako, sad ne znam, ta sva grupa, mislim oni svi ovak inače izvan toga, svi druže. Tako da ne znam, sad i svi većinom dobro sviraju ovo ono. Ja sam tek krenio svirat, ne znam još dobro svira, sad ne znam kako bi se ja pokazao. Bojim se da me ne bi odbili, ne znam. Pa šta ja znam, ja idem ovak za blagdane kad mi mama i tata poteraju Božić i Uskrs na misu. Sad da idem svake nedelje, pa ne znam, to bi nekak malo previše bilo. A još da pjevam, pa šta ja znam, šta se pjeva, turbo folk, nešto tako ili kakav je repertoar? Risus, pa šta ja znam. Znam dobro svirati to, ali ne znam, ja mislim da se ja tam ne bi dobro pokazao. Šta ti? Pa nemam pojma. Ne znam. Mislim, ja bi otišao tamo kuriš kod njih, to je sve. Uprobaj, zašli. A ne znam, oni svi tamo znaju svirati to, kuriš šta sad, da me neko kaže, ne znam, mene to uvrijedilo. Pa znam i meni, kad kažu na svirci, raštimo na ti gitara, mi se ono boli. Pa nije bitno, bitno da si. Da. Gle, ja ti sviram u Risu već, ne znam. Ma da. Da. Jedno, godina i pol, koliko već sad dvije godine. Ne znam, za sve dobro, ali još uvijek mislim da se to nikom ne sviđa. Čovječ, šta ti je? Ja u prvi red odam zbog tebi, zbog tvojih solacija. To ti nikad nisam rekao, evo sad ti kažem. Evo, česti. Sad ne znam, znaš, još uvijek mislim poslije ono da mi svi onda čuje kak mu ova salaža ispala, kak mu ono, tu je zezni ovaj, tu on, tu je ono. Treba mi još samo imaš feeling. Meni skoro suze nekako prije.